Khwnai tongjabainai khaphangni kisingrok, takhuk bukhurok. Tini bo haino chwng tewaisa Langmani Khorang ni panda manlai phijakha. Aboni bagwi norokno jotono ang o pandao Subrai Jisu Khristoni mung kwthar bai kha kuphur khe lamsokjao. Phaidi chwng tini bo haino Kaitorni kokno khwnana bagwi bwkha phiyogwi rwlaiano, swkang suri nalaigrano phaidi. Chini Apha, chuknoha-o tongnai, nokhayungno taknai, o hayungno taknai, chwngno taknai, chini bubagra, chini Apha nono chwng khulumo, mwthangnaisa Jisuni mungwi. Surijao Apha Kaitor, nwng chwng bai tongjadi. Tei chwngno kok sadi, chwng nini khorang se khwnana muchungo. Ha sakao borok kwbangmani khorang chwng khwnakha. Podrepor borokni kok chwng khwnakha. Tabuk chwng nini khorang no se khwnana muchungo Apha. Nwng baithang chwng bai kok sadi. Nini bwskango chwng chukya chwng sai mano. Selema swngsa chini tongmung chamungrok. Chini sumsok kuplung. Uphilwi nahokhe chini bosong kusung kusung nono siniya khlai, sumsok khlai phaijak chwng. Aboni bagwi tini chwng birman nangmani jora. Nini sajlani thwini jari chwngno nwng nakarwi rwdi Apha. Borok kwtal, bosong kwtal, nukhung kwtal, dopha kwtal, chini hano ha kwtal. Nini yapri mari gwnang ha khlaidi. Chini Apha surijao. Tini nwng chwng bai kok saphro chwng buchi namanani bagwi nini Phola Kwthar bai chubajadi. Jisu nini mung bai sano. Amen. Raisamungni rembao Adom bosongni kokno chwng khwnalaikha thangnai pandao. Adomni bwsla khoroknwi achaikha, khoroksa khe Kain tei khoroksa khe Abel. Borok sikla sok kheno janija samung no sai nalaikha. Kain khe mui kwthwng thai kwthwng kainani, maithai muithai kainani swrwngkha, tei haba hubani samung tangnani swrwngkha. Abo baino bo nukhung khanani chengo. Tei Abel kheba mera rinani swrwngkha. Mera bodol bodol riwi nai. Abo baino borok bo nukhung khanani chengo. Borok kaham kheno tonglaijamani. Kain bai Abel janija hor mwswngwi jani jani je rilaimani eba kailaimani manwi khwnwi rokno Kaitorni thani barokna hwnwi nai uansuk laikha. Borokni buma buphani khugo khwnao, Kaitor wngkha kwthar, kubui, kaham, khairokma gwnang, hamjakma gwnang. Bono khulumna nangnai, bono bwkha sepengna nangnai, hwnwi nai buma buphani khugo khwnama tongma ba. Borok Kaitorno barogwi khulumna hwnwi nai uansukha. Bisa borok ajilaijamani. Tangwi twiwi je ajiman rokno Kaitorno sok hwngwi barok sinai hwnwi uansuk laikha. Kubui kubuino hor mwswng laikha. Kain khe ba boni muithai, maithai muithai rokno twi phainai, barok sinai. Abel khe ba boni mera gutni masaswk tubuwi Kaitorno sok hwngwi barok sinai. Kubui kubuino jora sokphai kheno borok barok laikha. Phiyaba tamo wngkha hwnmale Kainni barokmungni hoku kheno joto phaisingono piring poroi khe kobonwi thanglaio. Phiyaba Abelni barokmungni hoku kheno kepleng khe nokha sakao kasai thangkha. Abono nugwi Kain bwkhao chongwi nakha, Kaitor ani yapharmano khe, barokmano khe yachakliya hwnwi. Amoni bagwino Kain Kaitorno belai khe jolijakha, thamsi tungjakha. Hakhe Abelno butharna hwnwi uansukha. Bahai khe boni no khele yachak, ani no khele bahai khe yachakya. Belai khe Kain thamsi tungjakha, belai khe bo buphayungno naislejakha. Kokborok bai chwng hwno khamremani. Bono khe bahai hamjak, ano khe bahai hamjakya. Bono khe bahai rw, ano khe tangwi rwya. Amtwi hai bwkha Kainni kasai phaikha. Naislemani abo thamsi tung rwo. Thamsi tungkha khe borok butharo. Borok butharkha kheno sumsok wngwinai majra manjago. Borok bai borok suda se amtwi borok hamyarokno, borok butharnairokno khe alongo se chobwi nai tonglaio, satogwi. Kain buphayungno butharwi paikha. Phiya Kaitor Adamno samani tongo, "Norok hayungo bosong erwano," hwnwi. Abo baino nokha bisi 730 omoro bwsala Setno Adam tei waisa mano. Set buphano solwi bachakha. Kaitorno bo belai kheno hamjago tei kirijago. Kaitor Setni bosongno kha phurjakha. Set bosongni bororok khe Kaitorno hamjaknai bosong wngwi bachakha. Thangni pandarogo chwng omono salaikha. Kain bosongni bororok khe Kaitorno naiselnai tei kebengnai wngwi bachakha. Omo hai khe o hayungo borok kaham bai borok hamyani bosong kainwi erwi phaio. Raisamungni remdokni tangsa tei tangnwio chwng amorokno srai srai khe mano. Abo hai kheno hayungo borok kwbangma erwi thangkha. Tei bosong kaham bai bosong hamya kubulna bo chenglaio. Swijak tongo, Kaitorni bwsarok bai borokni bwsajwkrok kaijaklaikha hwnwi. Tabuk chwng swngwi mano, o Kaitorni bwsla tei borokni bwsajwk song hwnmani aborok saborok kwlaikha hwnwi. Kaitorni bwsalarok hwnmani abo ba suarirok de hwnwi. Baksa bororok khe sao abo suarirok se hwnwi. Ang khe hai hwnwi kha kaya, borok suarirok ya. Ba khe suarirok ba borokni bwsajwk eba borokni sajwkrok bai kaijaklai tongmani ba suarirok ba phola si hwnkhe bahan bwthwi kwrwi, baha khe bahan bwthwi gwnangno bihik hwnwi songnai ba, songwi ba tama si khainai. Abo baino Kaitorni bwsarok hwnmani kheno Kaitorno hamjaknairok hwnmani se. Scofield sama hai, abono chao. Kaitorni bwsarok hwnmani khe Kaitorno hamjaknai Setni bwsarok hwnmani. Kain bosongni bororokni bwsajwkrok bai Setni bwsarok eba bosongni chwla bwsarok Kaitorni bwsa hwnjaknairok kaijago. Tabuk Kaitorno poito khlainairok, chwla siklarok eba bwrwi siklarok poito khlaiyarok bai kaijak sinai. Baksa baksa kaijagwibo tongo. Haikheno Kaitorno pogwi ma thango. Birman nango. Thang kusungsa omo hai khe bwkhao hor sokjak hai khe bwkha bamsai mang ma thangbaio. Kaitorni bororok, Kaitorni bwsarok Kaitorno siniyarok bai, Soitanno khulumnairok bai, mwtai hamyarokno khulumnairok bai, nwngkrak chakrakrok bai kubulwi birman nangmani kok tabuk phano chini hodao mokol bwskango chwng nugwi tongo. Set bosong bai Kain bosong omo hai kheno kubul laimani. Kubul laimang, kubul laimang ulo khe sitra sogwi thango. Sitramang, sitramang khe Kaitor bai Kaitorni thamchi borokni sakao kwlaio. Raisamung ni remdokni tangthamni simi tangbrwio chwng nugo, Noa nokha bisi 120 swk jora a jorani bororokni thani kothoma kaham pirkha, bwkha kiphil baidi hwnwi sakha. Norok Kaitorni thani kiphildi, bo samani. Nokha 120 bara Kaitorni khalogwi tongmarokno bo sakhlaikha. Kiphil baidi, kiphil baidi, kiphil baidi hwnwi. Phiyaba kiphilya gwja. Bororok teibo se sitra laisio. Pitor ni koktun kangnaini remthamni tangchichar ni simi tangchichuku o swijak tongo. Tamoni hwnba Khristo sak baithangno norokni bagwi thwikha. Waisa baino bo sumsokni bagwi thwiphaikha. Bo borok kaham, norokno Kaitorni thani twlangna bagwi borok hamyarokni bagwi thwiphaikha. Bo o hao bwtharjakkha, phiya phola wngwi mwthangjakphikha. Chwng oronio srai srai khe Pitorni koktuno chwng nugo. Raisamung bijabo nukhung khungnwini bosongni koktwma swijak tongo. Kaisa khe Adomni bwsla Setni nukhung khungsa, tei khungsa khe Adomni bwsla okra Kainni bosong. Chwng thaisingo salaima hai. A nukhung khungnwi rok ulo khe kubul laima bai bosong sitrai thanglaio. Borokni dopha sumui thangphiro. Borokni hoda bisingo borok sitra bangma bai, sumsok erma bai sitrai thango, mwnamwi thango, dera sogwi thango. A phalmani hatio thangkhe kaisa bahai sitra nokbar rumurwi tongma hai. Aphuru tongmung hamyani bahai sitra hayung gwnangwi bebak mwnam sarwi khibikha. Tongmung sitra, saboni sai sabo sitra laima kukno, saboni sai sabo hamya wnglai kukmano, saboni sai sabo dera lai kukmano, abo se tongmung sitra, tongmung hamyani sumsokni bataimung si tongsio. Hamlainani, chalainani, kwthar wnglainani, amtwirok khe bataimung se kwrwikha. Raisamung bijapni remdokni tangbani simi tangchar chwng aro tei kisa salai thanglaiyana, aro tamo chwng nuk nailaiyana. Remdokni tangbao chwng kokthai thaibrwi mano. Abo Kaitorni khao belai no nangkha, tei bo khasajakkha. Aborok khe hai, hayungo borokni tongmung hamya bangsukha. Kainwi, borokni bwkha bisingni joto uansukmung hamyarok erkha. Kaitham, borokni bwkhao uansukmungrok hamya bangrwk bangrwk abo thagwi tong phlai liya. Teibo se sitra ma saka sitra sio. Kaibrwi hamya mang uansukma thaklaiyani bagwi hamya bo pungwi thangkha. Aphuru borokni tongmung chamungrok aswk khe sitra kha. Thuphru, chaphru, imango, mukthango, lenglaphru, koklam salai tongphru, kok sitra uansukma tei thaklailiya, tongmung hamya tonglaima thaklailiya. Omo hai khe chalai sukliya. Ani nokni samo nok kaisa tongo. Borok, borokni nogo jephru phano chuak nwnglaiwi kuthumlaio. Chuak nwngnai kuthumlaiphru khele hai mwnwi laisa mwnwi laisa khulum kobok khlai terwi tongthothok hai khe chenglaigrao. Chuak nwnglai rwrwk, teibo pheklai rwrwk, khorang tollai phailai rwrwk, ulo khe bulai, toklai, chwrwi mokhro wnglai. Amo hai mang, hai khlainai thang pailai ukha, teini horo khe phase phailai ukha. Ulo khe sal bai hor bai singlai sio. Chuakno khasa nwng khe lapsa wngwi thango, hwnwi sajago. Chini dophao jotoni ha sakao o nokha glang glang tolao mamlaini sai hamya kuk, sitra kuk, thaksukjak hwnkhe abo se chini nwngmung chamung. Mairw bamsa manwi pai phano chwng tamo khlai, abono sap bwtwi khlai nwngwi pailaio. Chini borok rok khe bwkha se chaya, bwtwi se nwngo. Bwtwi nungwi bokhrom mihimjak khe ma tongya khe to tongthokjaya. Aswk sitra. Chwng chini dophano hamjak laio. Au. Hai phano o dophani thani manwi kaham yapharwi rw phano borok narwgwi manya. Bokhorok mihimwi mangse tongna muchungnai rok. Thuthung thathang khlainai suang khe ma tongya hwnkhe to tongthokjakya rok. Borokni thani rangchak yaphai ba tamo, ruphai yapharwi ba tamo, ha yapharwi ba tamo. Borok mungsano narwk manglak. Rwi rwkhe, tini rwkhe khwna painai. Omo haino chini dopha. Noani molni swkang rogo chini bororok, yaphangni bororok tonglaima haino, tabuk phano sana thangkhe chini borok dophani bororok omo haino sitra, saboni se sabo sitra laima kuk, saboni se sabo mereng laima kuk, abo se bororok batailaijak. Aboni yakni buphuru yok sinai, bahai khe ham sinai, abono khe rusur tuklaiya. Lama kaham, tongmung kaham, chamung kaham, abtwirok khe rusur tuklaiya. Chini dophao jottoni sai bole rwngjak, sijak, thakjak wngkha, he hwnjaknai, bo se jottoni sai dera rok kungnai, bo se jottoni sai imang cha rok kungnai, bo se hamya lamao twilang thangnai wngkugo. Bwkha kiphilna nangnai, bwkha kiphilya hwnkhe komornai. Kaitorni kok sao, Kaitor sao, kiphildi. Hamna muchung khe, thangna muchung khe yakai rwbaidi omtwirokno. Srasidi, phekmung srasidi, bormung srasidi, suluk salak wngmarokno yakai rwsidi. Abo se Kaitor naio. Kain bosongni borok hamyarok hai tang si thung. Set bosongni bororok hai se wnglaidi. Bosong kaham, bosong kwthar se wnglaidi, Kaitor naio. Hakhe chwng tei kisa bwskango thanglaiano. Omorokno nukkhe Kaitor samano se muito mano. Omo hai kheno Set bosong bai Kaitorni borokni bwsarokni bosong bai Kain Soitanni borokni bosongrok erlainai sabuljaklai, ulo khe sitralai twiyung torwi, twio swklwgwi bwtharjago Kaitor bai. Twi torma swkang Kaitor bini swnamjak rokni bisingni baksano mwthangna bagwinai khao chongkha. Tei Noano karwi bo kebono nukliya. Rem 6ni tang 4o chwng nugo Lemokni bwsla Noa Kaitorni mokolo khachuksa hwnwi nai khosajakha hwnwi. Rem 6ni tang 9ni simi tang 13o chwng nugo. A jorani bororokni bisingo Kaitorni mokolo Noano karwi tei borok kwthar kwrwi. Noa wngkha tongthar twi tongnai tei borok kaham. Tei swijak tongo, bo Kaitor baino jephru phano tongwi tongthokjago. Raisamungni rembani 24o o kokrokno chwng swijak mano. Hanok Kaitor bai thanglaiso wnglaio eba Kaitor bai tonglaio. Noa bo haino Kaitorni borok, Kaitorni hamjakmano jephru phano bwkhao muito khlainai bo bai tongnani saktharo. Poito khlainairok jephru phano Noa hai khe tongthai tongo. Aswk hayung manang borok kwbangma bisingo, borok hamyamang bisingo Noa saichung, hamya kwbangma bisingo bo saichung baha khe hamya bai kubulya khe tongrwkha. Bwswk khalwi tongkhe, bwswk khalwi tongkhe bo sakno hamya bai katirwi tongkha, abono uansukthai kwlaio. Kokborok bai chwng khwnable, bolongni tomsa jottoni ada ayangle khalwi se yaching pero hwnwi nai. Bo bai baksa sogwina bagwinai tiyar ma tongnai. Khalna nango. Hai alang palang tongkhe paiya, khalwi tongna nango. Aboni bagwino Subrai Jisu Khristo kiphilwi phaiphru khe chwng tisai tilangjakna bagwi, bo bai baksa sogwina bagwinai tiyar ma tongnai. Kothoma kaham, omono kothoma kaham. Kothoma kaham no yachak ya khe kothoma hamya no ma yachaknai. Set ni bosong hai wngya khe, Kain ni bosong hai wngkhe swraimung nangnai. Kaitor tabuk khe twi bai bwtharliya. Tabuk khe hor bai se bwthar sinai. Omo Kaitorni kok. Horni watwi wano. Phaidi Jisuno lama mwthangnai boni thani khorok bomlaiano. Kaitor chubachi.